Пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ эмелсен хакӗ 3% чакнӑ. Ҫакна 9 уйӑх кӑтартӑвӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Эмелпе тивӗҫтерекен тытӑма республикӑн Сывлӑх сыхлавӗн министерстви сӑнасах тӑрать. Эрнесерен аптекӑсенче тӗрӗслевсем йӗркелет. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен ирттерекен канашлура пӗлтерчӗҫ. Унсӑр пуҫне ытти ҫивӗч ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Сывлӑхшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ эмел хакӗсене патшалӑх палӑртать пулин те хӑш-пӗр аптека хуҫи ҫав-ҫавах препарат хакне хӑйне кирлӗ пек улӑштарать. Ҫакна шута илсе республикӑн конкурентлӑ политикӑпа тариф енӗпе ӗҫлекен патшалӑх служби 10 хутчен тӗрӗсленӗ. Улттӑшӗнче йӗркене пӑснине ҫирӗплетнӗ. Куншӑн яваплисене 55 000 тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗ. Канашлура грипран прививка тӑвас ӗҫ республикӑра мӗнле пурнӑҫланнине те сӳтсе яврӗҫ. Аса илтеретпӗр, ӑна чи малтанах ача сачӗсене ҫӳрекенсене, шкулта вӗренекенсене, медицина ӗҫченӗсене тата 60 ҫултан иртнисене тӑваҫҫӗ. Пӗрисем кашни ҫулах прививка тутарма тӑрӑшаҫҫӗ пулсан, теприсем васкамаҫҫӗ. Чирлесен кӑна тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ҫакӑ вара питӗ тӑкаклӑ пулнине палӑртрӗ республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов. Сӑмахран, пӗр вакцина 200 тенкӗ ҫеҫ тӑрать, эмелсем вара питӗ хаклӑ. Сыватмӑшра сипленекен ҫын валли 90 000 тенкӗрен пуҫласа 500 000 таран тӑкаклаҫҫӗ. Прививка грипп чирӗнчен асӑрхаттармалли чи витӗмлӗ мел шутланать. Ҫакна шута илсе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вакцинаци ӗҫне малалла тӑсма ыйтрӗ. Республикӑн ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев кӑҫалхи кӑтартусемпе паллаштарчӗ. Ӗҫсӗррисен шучӗ 20% яхӑн чакнине асӑнчӗ. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа пурӗ 37 000 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ҫамрӑксемпе уйрӑмах тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗренӳрен пушӑ вӑхӑтра укҫа ӗҫлесе илмешкӗн май туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи куна илсен ӗҫ шыракан пӗр ҫынна 4 ваканси тивӗҫет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров.